Артта öğrenişi. Ana gittiler. Саҡ ҡына ситкә сыҡтылар әле. Морнон ҡара әле, морнон ауыҙын, танауын китте, нимәне? Телме? Ирене менән. Һөйрәгең осто. Ауыҙы бәлшәйеп китеп тороп. Ауыҙы, танауын китте бит. Ат. Тегендә кәзәләр Таш һелтәй. таш сәптәй. Ай, направо алай бит. Артта ғына, ана башы ғына күренә, уртала. Икеһен дә һәр һәйбәт күренеп бара. Артта ғына, арттағы батып бара. Уны ағып китте. Алыҡ китте уны. Алыҡ китте. Тегене ҡаянан ынтыла әле. Ҡара, арҡыры сыҡты теге. Тоноҡтыр инде. Сыҡты, артта ғына. Ай, уны дөрөҫ барып сыҡты әле ше. Ҡара, нимә мин катер маҡтайым. Бына был совсем китте быны уртанан. Бына һуҡмаҡҡа өлгөрмәне. Ярҙа, ярҙа, ярҙа. Киткән. Китеп бара былай. Ярҙа мин алманы бына. Текә бит. Тегене ярҙам итә ул.